Halo teman-teman, hari ini kita mau belajar sesuatu yang penting banget. Pernah nggak kalian batuk pas lagi di sekolah, di taman, atau di tempat umum? Ternyata batuk itu nggak boleh sembarangan. Bisa nyebar kuman ke orang lain. Tapi tenang, hari ini kita akan belajar cara batuk yang sopan dan sehat, biar semua orang tetap nyaman dan tidak tertular. Yuk, kita mulai. 1. Mengerti kenapa etika batuk itu penting. Batuk bisa menyebarkan kuman ke orang lain. Kita harus menjaga orang lain agar tidak tertular penyakit. Ini adalah bentuk kepedulian dan rasa hormat kepada orang lain. 2. Tutup mulut saat batuk. Gunakan siku bagian dalam, bukan tangan. Tisu sekali pakai. Jangan batuk sembarangan tanpa menutup mulut. Menutup batuk dengan tangan lalu menyentuh barang umum, meja, gagang pintu, mainan. 3. Segera buang tisu ke tempat sampah. Setelah dipakai, buang tisu ke tempat sampah tertutup. Jangan disimpan di saku atau meja. 4. Cuci tangan setelah batuk. Cuci tangan pakai sabun selama minimal 20 detik. Jika tidak ada air, gunakan hand sanitizer. 5. Jaga jarak saat batuk. Menjauh dari orang lain saat akan batuk. Bila bisa, pergi ke tempat sepi dulu. 6. Bilang ke orang tua atau guru jika tidak enak badan. Kalau kamu sering batuk, beritahu orang tua atau guru. Bisa jadi kamu perlu istirahat atau periksa ke dokter. 7. Berlatih di rumah. Coba latihan batuk ke siku di depan kaca. Ajak teman atau adik ikut belajar supaya semua tahu caranya. 8. Ingatkan teman dengan lembut. Kalau teman lupa menutup mulut saat batuk, kamu bisa bilang, "Ayo tutup mulut saat batuk biar nggak nyebar kuman ya." Tapi tetap sopan dan tidak mengejek ya. Nah, itu dia teman-teman. Sekarang kita sudah tahu, kalau batuk harus ditutup ya gelombang pakai siku atau tisu. Jangan lupa cuci tangan setelah batuk dan buang tisu ke tempat sampah ya. Dengan etika batuk yang baik, kita jadi anak yang peduli dan gak menyebarkan kuman ke orang lain. Terima kasih sudah belajar bareng hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan share ke teman-temanmu biar makin banyak yang tahu cara batuk yang sopan. Sampai jumpa di video selanjutnya.